Mana kula nak gejolokan mbek wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kula nu dalel 3 tahun, tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalel 3 tahun. Wah, kusuke sak pole. Itu terakhir dalele sowan kula jarene. Kula potongane cek kalah ben jenengan. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bekas. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirinya aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia itu barang karuan mbok omongno. Ya karuan gawe nabi nak nyingkire wong alim tak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak tahun. Apa kan lagi 3 tahun ya adoh. Swidak tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah aku cangkemmu lho kok ngerti. Mau ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwarene ora ngongkon om. Ya mesti terang api-apian masalah opo. Tapi ya jagal, tak maki-maki lho. Ini kitab iki ora ngarah sampean duwe, mulane tak fotokopi ge omah niki. Kitab niki niku Umut Tafasir. Terus kula riyen nyongkone kula niku riyen tumbas kitab niki niku sause mbok kaji wonten Mekah. Tapi jebule kula niku wangkal. Wonten tiyang mbok mergo ra mergo napa walhasil duwe kitab 14 jilid. Niku sekitar regane mekale juta. Gus kitabku tuku aku ya ora iso maca, cangkemmu ora iso maca ora bokane ora Gus tuku jare wae wis. Payah kok. Mboten Gus kula ben ora rasane dhuwit jenengan ya aku bero kitabmu tapi gajare tep aku nggih mos kula untuk gajaran filah ya. Payah. Niki tak warai carane ketemu pangeran. Dadi sampeyan niku wonten satu kenaipan gitu. Terus wong Nasrani pun marani sesembahane mlebu neraka. Wong Yahudi mun marani sesembahane mlebu napa? Neraka. Iki terus pangeran gawe pengumuman. Wong mukmin sing elek, sing ganteng, sing sedengan, sing apik. Kowe cek ning kene wopo kabeh anut pangeran, anut pangerane. Jadi kula ngenteni pangeran kula. Lha pas pangeran muncul saking gobloke muni nak ulah wapun. Lah aku kuwatir sampean ngono, mulane tak ulas saiki. Kula kuwatir pas pangeran muncul kowe muni napa nak ulah. Iku saking kurang ajare, ngene. Makanya ini penting, nyembah pangeran kudu kenal pangeran. Suatu saat, jadi kitab ini pun kalau umum ini, kitab ini kitab Tobari. Terus ketika Imam semua ahli tafsir itu sepakat Umut Tafasir itu kitab Tobari, Ibnu Jarir atau Tobari. Itu beliau wafat sekitar 303 Hijriah. Jadi generasi ini pas sebagai Imam Syafi'i. Angger kitab-kitab pun Ibnu Jarir, Imam Tobari di ngarang kitab. Itu beliau ngarang kitab ini itu sekitar 30 jilid. 30 jilid, sak jilidnya sak foto-foto ngoten niku terus kiai-kiai rata-rata maca terus tuku dalalan sing sak foto iku ora khatam paham. Kula niku alhamdulillah 30 jilid itu sudah saya acak yang saya anggap penting untuk umat saya bacakan. Nggih, kula niku syukur sekali kula niku nggih insyaallah kula rencanane nggih kula khatam nanti mboten khatam lah mun kula acak. Artosipun sing tak anggap penting yang enggak ada di kitab lain itu saya tulis termasuk niki. Terus nanti itu jenengan nak tengoro Ramadan, ya Allah itu sempat muncul. Cuma karena kita saking gobloknya, saking ratau kenal pangeran, kenal duwe, katut, macam-macam zaman pondok, BPKB, utang, pokoknya ngono-ngono iku, wedoan, pangkat, ngamun, macam-macam. Lho wong melarat sing tukang lamun iki nyembah nglamun jenenge paham, nyembah usuk, reng, kok sing didelok nak bunyi kedap-kedip. Jadi jape ini nyembah duwe kena iku sedekah. Nyembah kelap-kelip itu malah enggak apa. Sampai wiridan nasib. Jadi Allah itu sempat muncul sebenarnya. Cuma ketika muncul malah naiknya mulai menapa naudzu napa? Naudzu. Hei umat kabeh marani sesembahan kowe kok teng-teng ning kene golek sapa? Kula ngentosi Allah. Aku iku Allah. Malah mulai napa? Naudzu. Lha sampean disampaikan. Terus lucunya pangeran tak kok. Lah buka aku tenan kok lebih tadi dia. Lalu lucu deh. Wah Imam Tobari ke koro-koro. Waktu ini kita tak buka aku tenan terus gue rompi aja. Oh pokoknya kertas gusti. Kalau nih tadi Allah tenan gue boten. Lucu tuh. Jadi coba nih Mustafa jawabnya pokoknya kalau nih tadi gusti Allah tenan apa? Boten. Engkau tersiksa. Wah aku jelas dulu. Mesti kok Mustafa ini angel. Angel, masih khusuk lah. Kau sing kenal pangeran wong alim, ora ono ngono Quran kenal pangeran wong khusuk ora ono dalile. Niku penting, makanya Sayyidina Ali pernah ditanya sama seseorang, "Ya Ali, orang sehebat engkau apa pernah melihat Allah?" Jawab Sayyidina Ali enak.
Kaifa a'budu man la a'rif. Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Kaifa a'budu man la a'rif. Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Itu tidak masuk akal. Jadi menurut Sayyidina Ali, orang menyembah Tuhan kok tidak kenal itu tidak masuk akal. Jadi seperti yang kita lakukan sekarang itu cara Sayyidina Ali betul apa? Betul masuk akal. Misalnya begini, ini contoh paling mudah nih. Makanya yang orang hikam pernah bilang secara ekstrim, siapa yang tidak pernah mukasafah di dunia itu ditakutkan suul khotimah, karena dia kenalnya Tuhan itu nanti keliru. Pas orang-orang masar itu apa? Keliru. Yang Allah betulan dinaudzubillah, yang tidak Allah dikejar. Nah itu ceritanya wong kafir ngoten. Terus Isa itu ngaku Tuhan, terus pangeran menciptakan satu malaikat yang persis Isa. Terus ini dinut. Bareng dinut mayune ning aran neraka, akhirnya kecemplung nopo? Neraka. Mungkin ujar ge ngoten, mayu neraka akhirnya nyemplung blodro, walhasil nopo? Akhirnya pangeran nggih pengumuman ya tabagawa. Hadis ini sudah saya cek, artinya sudah saya bandingkan di Muslim, di Bukhari, memang tidak ada masalah. Memang matanya yang beda tapi intinya sama. Ini hadis ini sahih. Sudah saya cek secara akademik di beberapa hadis 6 itu yang jadi mutamatil hadis. Itu sahih. Ketika Allah muncul itu, para umat, orang-orang sudah ngikuti Tuhannya, lalu ngapain kamu masih di sini? Saya nunggu Allah Tuhan kami. Saya ini Allah, jadi malah jawabin Allah. Terus pengiran tapi apian, ngerti nak goblok ya, jadi dimaafkan. Ya pengiran tak ada lucu. Apa kalau saya tuh, lalu kalau Allah betul muncul, apa kamu niteni jadi? Enggak Gusti, jadi pede jawabin apa? Enggak. Adiku monggo dipenggali, jadi nanti sampean gue persiapan, orang-orang masar pun niteni, dia supaya nopo ora keblon. Makanya penting aja ngelakoni bahwa apa roe tamanita soda ilahahu hawa. Jangan sampai menuhankan nopo hawa. Nah, misalnya menuhankan duit, pangkat, popularitas, termasuk menuhanno aras-arasen. Iku yo penyakitnya wong melarat itu aras-arasen. Penyakitnya wong sugih seneng duit. Nah, jabat seneng nopo? Pangkat. Aras-arasen yo penyakit. Wong turu yo enak, nganggur yo nopo? Penak. Ana jare kanca kula sing melarat, donya ku curang. Foto-foto turu esuk nang sugih daerah di nganggur. Lah bisa apa? Lah dhekne turu tapi tokone buka. Lah aku turu tenan ora dibuka. Asline donya ku curang. Foto-foto turu sing sugih dihukumi ra nganggur, aku dihukumi nganggur. Nek jare nang sugih turu tokone napa? Buka. Jadi agak nganggur. Aku turu nganggur tenan. Ora ono sing buka. Ora ono napa? Buka. Mboten iki tenan ya. Kalau juga mau setting cerita. Walhasil terus Allah masih tanya, masih baik. Apa kalau saya sebagai Allah memunculkan satu ayat, terus kamu kenal? Kata mereka, ya Gusti kenal. Wong munafik ngaku. Saya di dunia meskipun munafik, sesembahanku pangeran. Allah, pangeran ngetes. Ya sudah, kalau gitu kamu sujud. Nah, ini pas sujud ini kaku, awake ini topkan wahidan ini kados blabak sing tunggal. Itu labil sekali ketika dia sujud malah geblak. Makanya Imam Tobari sebagai ulama tafsir dia nafsirkan ini di ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala yastati'un khasyiatan absaruhum tarhaquhum napa lillah. Jadi waqad kan yutauna ila sujudi wa hum salimun. Fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Bersamaan ngertos manane Quran. Memang dari awal Quran ngendikan fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal. Jadi malaikat kon mirip kabeh. Ya malaikat mirip kabeh itu urusanku pribadi ya. Mulai paling ngeri mergo ngadepi pengiran langsung. Fadzarni mongko ninggalo sira ni ingsun. Wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Malaikat sing tukang ngisap, tukang nyatet saiki mirip kabeh iki urusanku mbek wong-wong ngaku mukmin tapi ora jelas. Bareng ketemu wong munafik, ketemu wong macam-macam. Aku iki Allah. Dia sempat kenal, orang munafik sempat kenal. Ya Gusti, Engkau Tuhan kami. Saya tidak percaya kalau kamu menyembah saya betulan. Mungkin Anda menyembah saya karena riya, karena basa-basi, karena rutinitas. Enggak Gusti, pengiran ngetes. Saya kita sujud nih. Orang sujud, tiap sujud geblak. Tidak sujud apa? Lagi disebut waqad kanu yut'auna ila sujudi hum salimun. Ketika ning dunya kon sujud, dekne ijek selamat ora sepenuh hati, saya kon sujud gak gelem. Ya. Saya kon sujud apa? Gak gelem. Makanya ini dipakai nafsiri ayat tadi. Dipakai nafsiri ayat ketika mereka disuruh sujud wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un. Mereka tidak mau. Jadi ini nanti dipakai nafsiri ayat itu. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum lillah. Ayo sudah pengenan terus gampang ditanya ini, berarti sujudnya ada murni, sujud non rokok.
Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab, tak warai ya. Carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud badhe ngecap mboten gampang ya. Niku urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nopo mboten. Jadi niki manen cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah karpet ku halus dadi ora. Wah iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Quran itu digunakan berkali-kali. Dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual mahdoh yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, umir itu an-asjuda ala sab'ati al-jumen. Kita ini disuruh sujud, ada 7 anggota tubuh yang harus sujud. Ini al-jabha, wal-yaden, wal-rukbaten, wal-kodamen. Ala sab'ati al-jumen. Jadi mulai batuk, 2 telapak kaki, jengkol kalih, kalian kodamen. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya ma'atahamulin yasirin. Agak ditekan. Orang kekuat, orang dipancat. Mana kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujude muridé kok sikile angga-angga duduk dipancat goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning jengkol lek napa sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Wajan ya memang orang fikih itu nambahi syarat ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Terus untuk jabha syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung baduke kena nggon sujud. Ya baduke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus batuk semua. Potong kiai semua nanti kamu mau nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah. Nah, kula ora fanatik kula nggih biasa mawon. Niku wis carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu 7 anggota itu harus napa? Sujud. Ma'ata hamulin yang ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya ada ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Orang melok rumah mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, orang melok ngatur pernapasannya, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, dapu, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti pangeran janggal cek goblok, gue pas gue mbok takokno. Pasti lah mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita fair sama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok game mripate bojo, game mripate anak? Apa alasan Anda punya? Aku yakin warga lewat paham saya ini. Mengenai gunanya ulama ben nerangno detail. Lo kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda, anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda jika kamu merasa punya? Tapi ketika hilang kamu janggal. Bukan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nek Allah sing duwe. Bojo mbok keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya pangeran. 20 tahun wae pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tuangi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu pun ngandel dulu. Engko kamu kok wis sama kira tak syafaati gak mesti swarga kula terus ngomong. Kowe ku mau urun khusus. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu ning minyak suatu ati tenan, kapan nih maksudnya. Tapi dia nape tobat gelem ngaji paham. Khusuk sing rutin gak Mustofa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang nopo? Hilang. Lho boten coba kalau sampean cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim Kapundhut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi Kapundhut dan beberapa kali cucunya Nabi Kapundhut itu Nabi ngendikane ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang dijauhkan Nabi apa? Saya ini hafal persis hadisnya. Innalillahi ma'akhudha walahu ma'akhudha.
Ya pancen wae pangeran, awal-awale sing duwe pangeran. Saiki dijupuk pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik pangeran. Itu hebatnya seorang Nabi. Kalau Anda betul sujud untuk pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Misalnya saya kok punya jantung Gusti. Lalu coba sampai naik cuci darah. Lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu diubah 4 jam. Nah ora wae melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, pangeran kejagal. Kuna Gusti untuk musibah klotok liane boh. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe wis sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil pas duwe ya napa? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melu ge mripat kok dhe mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula ora melu duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melu gawe, ora melu tuku kok ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun. Lah nek kowe janggal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampean rawan geblak nek kok sujud. Lho kok tenan iki tenan tak warai. Lho kula niku tak bila-bilane tenan. Mau buatan sombong, kalau tubat kitab niki niku teng Pasuruan niku saking angile golek wonten sing crito. Gus wonten Gus tiyang gadah kitab niki. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa, memang kitab ini menangga saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah itu mau beli. Itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wono wong crito, mboten jarang cerita. Gus kula niku ditafsir Tobari. Firasat kula niku jenengan saged maca. Dadi ya firasat yo tenan. Canggung ngalim tenan barane napa firasat yo canggung melek. Walhasil tapi itu memang masalah gitu. Makanya kula latih sujud maknane ketundukan. Mulane ketika langit bumi itu digawe sumat tawa ila sama wa ya napa dukhonun faqala laha walil ardi ya tawan tawakar. Qala ta atena. Ketika pangeran gawe langit bumi dia ngomong ngene langit. Langit bumi ki arep aku pangeran nggih ngertos Gusti. Artine apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan ora terserah kula. Mulane ki kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. Tauan awakara kowe nurut aku cek nurut sukarela cek kepek. Terus dari langit ke bumi. Sukarela yo kalah, maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi Athena to. Waduh nurut aku sing padha ora iso nentang. Athena napa? Amalane kula mbek jenengan. Kowe kepengin sugih ora mesti keturutan. Nentang kersane pangeran ora mesti keturutan. Atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kula aturaken karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak harusnya kamu janggal. Lo coba dalam hukum dunia untuk punya syaratnya apa? Itu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Bu aku nih WM, kapan kamu punya itu? Kapan ke tuku yang pangeran? Kapan ke untuk pengumuman ke pangeran aku dihibahno kowe, dikekno kowe? Kapan? Kan gak tahu. Di sertifikatnya jantung nggak betul. Di sertifikatnya paru-paru. Enak ngaku buat WM. Bariku bareng hilang kowe protes pangeran mesti. Mulane aku maca hadis innalillahi ma aqada kula nu nangis. Berarti nabi tenan ribet tenan. Kurang ora paham maca ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikate napa? Mulane wong alim sing parek pangeran ku misale Mustofa sujud ping pindho, ambek kula mau cek akeh kula kan ya. Bodene salat mikir Ka'bah ping 1000. Ambek kula ora usah salat mikir apa cek mulya kula. Mergo dawuh Nabi wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak taun. Padahal kula niku mikire ra trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dipengno ibadah Mustofa gak kuwati ngono. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula wis wong alim, niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek pangeran iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho kowe nek duwe tanah itu janggal agak disertifikat. Kowe duwe sepeda motor ya janggal agak duwe STNK. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, enggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Loh orang mesti WM ora ana buktine kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah.
Utak kamu ning ndi? Ngene mulane sakniki sing sujud tenan kok. Kudu tunduk. Lho soal jalo ngemis donga ngemis manane paham napa? Lho iku ape? Sing elek kan protes, senang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula nanti kiai. Ya nasib kula ora jelas gak apa-apa jaluk. Gusti kula kadang-kadang nggih nyuwun sithik mon Gusti jelas sithik kok misale. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya tidak pernah. Dungo jelas nasib ning donya ora. Kula ora kepengin dadi wong bodho. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue nek iso aja repot. Wah, kula niku donga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gusti jenenge mati. Ya ora seneng cuma ning donya ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng ati ya ora cuma ning donya mboten apa prospek. Misale kumpul wong saleh ngene iki tuntunge opo? Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong saleh ora jel. Untunge opo? Enak mati kumpul pangeran. Ngene jare Nabi pas awake kapundhut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andai kan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian milih mana?" "Ya tentu ya Rasulullah saya milih berteman Allah." Terus Nabi, "Saya juga demikian," terus kabudut. Jadi itu ya memang orang-orang baik itu begitu. Namanya melarat-melarat kan rawani mati itu. Kalau marah utangnya kayak kasusnya kayak tapi dunia urip sumpah aja masyaallah. Entah cara berpikir Anda entah kayak apa saya tidak tahu, tapi itu faktanya, paham? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kamu itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita semuanya wa Allah Ta'ala. Itu disebut di Quran walillahi mulkus samawati wal ardh. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kue terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh, guys. Basaria, susah oleh. Sama seperti ketika saya Ibrahim kabudut, kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahzunun. Sungguh Ibrahim saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu illa ma yarda rabbuna, tidak akan komentar, tidak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani pengen. Ngene iku, innalillahi ma akhadha wa lahu ma. Iki cara jawane iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iki penting kula aturaken sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktine wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak lo langsung maksudnya ini mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning donya ora apa sujud. Tapi nanti ketika dites di akhirat sujudnya itu rai itu disebut waqad kan yutauna ila sujudin. Ini nanti ketika dikokor sujud itu tidak mampu, fala yastati. Maka terus tidak mampu. Lainnya mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampai sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah nak muji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, termasuk Mu'ad Abu Hurairah. Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan Nabi neraka? Apa ya Rasulullah? La taqulu athara sujud. Neraka itu rawani mangan, bekate napa? Sujud. Makanya pangeran nanti ngendikane pangeran teng surat Fatah simahum fi wujuhim min atharis sujud. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku neraka ra doyan. Malane gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Neraka doyan wae bener sujude. Neraka doyan dadi sujude napa? Lha jelas dhewe Nabi neraka iku ra doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Nggak ada sujud, kudu mulai rambut, nganti ngisau, kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saat tadi. Sampai makanya tafakur saat. Dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam, itu lebih baik dibanding ibadah tidak tahun. Maksudnya pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Yang kulon misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kalau apa mati. Orang ngarah kalau nangis, misalnya Mustafa nangis, orang ngarah. Karena ya gampang saja. Orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon. Karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para pengiran itu, dukung itu. Ya Allah, Engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. So, saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal pada karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen.
Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malahnya pangeran ngendikan fi dzulumatin salaf. Saya ini punya reputasi ngelola kamu fi dzulumatin salaf dalam kegelapan yang 3. Lah iya toh, pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustafa ini wis gawa anak putune, gawa ngalor ngidul kudanan adol roti wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. Bimbene sulti wat bar iku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini, masa sekarang kamu meragukan reputasinya pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah ning kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh pangeran tersinggung. Cangkemmu lha kowe dhisik ambek sapa ngono, paham? Blok-blok lha kowe dhisik uga ambek. Toh. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge, paham ya? Mari takok, "Bos, kowe sampeyan mati mbek sapa?" Ambek pangeran Gusti. Yo petise sapa? Lah iku pangeran saking dukane ning gone Quran. Fadzarni. Darni maknane aku gak ro dhewean. Pokoke pangeran ngendikan fadzarni iku rodok kudu ngamuk. Aku baro dhewean, malaikat tukang hisab barno aku mbek wong iki. Lah iku pangeran ngetes ngoten kok. Mustafa ki nek pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak neraka. Wah. Gila dia, Mas. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin digeblak-geblak iku terus iku para nabi, para ulama, para wali dikei hak syafaat. Jadi kok nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati." Waduh. Lah iku ora gelem. Ore. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi kayak tadi. Ya Allah, Engkau punya reputasi, ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernafas, butuh gizi, butuh oksigen, butuh toh Engkau juga bisa. Bahkan Engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling tidak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Ojo sampai kaya wong kafir terus takok aida mitna wa kunna turabam wa idham. Artinya ojo sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir mosok wis lemah iso ditangek. No, paham ya? Lah carane ra jagal piye? Yo memori reputasi Tuhan di masa lalu eling. Paham ya? Lha iku sujud, ngene iku jenenge napa? Sujud. Jadi sak utekem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik, kata Nabi nak donga awa maj'al fauqi nuran wa min wara'i nuran sampai wa fi asmi nuran wa fi mukhi nuran wa fi sa'ri nuran. Jadi yang punya nur kita ini ora kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita wa mukhi punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarape penuh nur tauhid, nur sujud. Mana kula nak gejolokan mbek wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kula nu dalel 3 tahun, tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalel 3 tahun. Wah, kusuke sak pole. Itu terakhir dalele sowan kula jarene. Kula potongane cek kalah ben jeneng. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bekas. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirine aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia itu barang karuan mbok omongno. Ya karuan gawe nabi nak nyingkire wong alim saja luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak tahun. Lah kowe kan lagi 3 tahun ya adoh. Swidak tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah aku cangkemmu lho kok ngerti. Mau ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwanrene yo ora ngongkon om. Ya mesti terang api-apian masalahe opo. Tapi ya jagal tak maki-maki lho. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi orang munafik ya sujud, malah imamnya kanjeng Nabi.
Wong munafik nak salat zaman iku ngimami sinten? Kanjeng Nabi ra trimo Mustofa. Dene ku makmum mbek Kanjeng Nabi pas ihdinas siratal mustaqim sing maca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo oke. Tapi karena mental atine munafik bosok mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga ihdinas siratal mustaqim wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobot mergo atine ora sujud. Paham ya?